madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni August 27 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, shangan da rum 8 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ni, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, dai a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Mahte a laika, daw kaba 23, kaji 23 kaw na 26. Hpyi hpun ai laika ka ai sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw dai gawm hte n-gawt hpe e shinggan maga de jaseng mu timung, kata maga de kashun kashe hte n tara ai hte hpring chyat rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, dai ni gaw San Monika hpe shagrau ai poi nhtoi rai nga ai. San pra ai Monika a prat hta, shi a madu wa hte kasha Augustin e prat tup jam jau jaw, hkrap myit prwi hte sha, manang shatai jam jau hkam sha lai wa sai. Rai timung, San Monika a myit kraw masin hta gaw, wang lu wang lang madu garai hta madu jum, jawm hpawng let e kraw kata simsa lam hpe lu la ai jan rai nga ai. Dai majaw, shi a kamhpa kyu hpyi ai majaw, shi a kasha Augustin, san pra ai masha langai byin tai wa sai rai nga ai. Anhte ni mung, mungkan a yak hkak ai lam ni law law hkrum sha ai rai timung, kraw dung kamsham myit kaba hte e, Madu Yesu hta si shang let, masha ni e n mu n chye ya lu ai simsa ai lam lu la hkra shakut nga ga law. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu Mai shatai na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, ari shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na nawku hpung labau lamang hta e bai lai wa sai aten hta, hkaran kachyan ya sai, Zinlum Jau Ginwang hte Jawng Dung Jau lu la ai kaw na nawk ngam nga ai daw hpe bai matut kam hkaran ya na nngai. Ndai aten hta, Jau Ginwang a dam lada ai shingwang hte seng na kam hkaran ya na nngai. Zinlum Jau Ginwang a sumpraw maga de, Zinlum Kaji, Wa Lai Hpung Yang, Sama Kawng, Prang Kadung, Hkan Dung mare ni rai nna, sinna maga de, Law Mun, Kung Pyi, Law Dan, Palawng Kahtawng, Masa Daw, Namrawng, Je Yang, Bum Brai, Lung Ja hte Nmawk Jau Ginwang jarit rai. Dingda maga de, Lamai Bang, Loi Ying, Prang Kadung Jau Ginwang jarit. Dingda maga de, Maru, Wa Htang, Aura, Zi Kadaw, Hpaulang Hkyet Ma, Hpak Sam hte Dingsing Jau Ginwang hte rit rai nna, dai lapran e nga ai kahtawng ni yawng kahtawng 21 tup rai nga ai. Ndai kahtawng ni shawng de hpung masha ni nga ai rai tim, dai na ten hpung masha n nga mat ai kahtawng ni mung nga ai. Kahtawng nkau mi gaw Sepkawp kahtawng n tai mat sai. Matut na Wa Jau Alvong Elwi Maria A.M. Pakwet gaw shawng ningnan na Zinlum Jau Dung Jau rai nga ai. Wa Jau a ru sai hte dai daw buga hpe bai yu ga nga yang, Wa Jau A.M. Pakwet gaw Uropa dan Francis mungdan kaw nna, lai bang wa sai 1700 ning jan ten hta, Dingdung Africa, Canada mung, Quebec mare kaba de e sa htawt nga mat ai. Hpransit myu sha A.M. Paquet ngu ai salang wa a aru arat rai nga ai. A.M. ngu ai gaw Hpransit hkawhkam ni amying kaja dazik shagrau jaw ai mying rai nga ai. Galu ai hku tup hkrak nga yang, Eloise Maria ngu ai ga rai nga ai. Ndai zawn, mying kaja dazik lu ai gaw, tinang a hkawhkam ni hpe ahkun hkan se n bang ra ma ai. Wa Jau a kanu yan kawa a lam. Wa Jau a kawa gaw, num langai si, langai bai la rai, tara shang, num masum hte kasha 13 lu ai. Dai ni kaw na, jau langai hte mama lahkawng tai wa masai. Ndai Wa Jau a kawa gaw, Canada mung na nambat langai sut su ai sahte kaba wa rai nga ai. Shi gaw dam lada ai lamu ga law law madu lu ai wa mung rai nga ai. Shing rai, Wa Jau ndai katsi pyaw ai zunlum buga de du wa ai lam. Wa Jau Paquet gaw 1924 ning, Myanmar mungdan Mandalay mare kaba de e du sa sai. Mandalay kaw loi mi nga nna, Jinghpaw bum ga de bai matut lung mat wa sai rai. Ningnan du lung wa ai ten, Wa Jau Gilhus hte rau wa nga ai. Wa Jau Gilhus mung, sasana majen je na matu, jau langai jat la lu sai majaw, grai tsawra myit kaba ai hte, kabu gara hkap tau la sai rai. Wa Jau Gilhus hte tawng marang mi nga nhtawm, 1927 ning hta, Zunlum Jau Ginwang masat jat da ya sai hte, shawng ningnan na Zunlum Jawng Dung Jau, The Parish Priest of Zunlum ngu tai wa sai rai nga ai. Ndai Jau Ginwang hta, Wa Jau Paquet a shakut shaja ai lam hpe bai yu yu ga, gri magra re ai Zunlum kaba, Lawu Kahtawng Manmaw Kawng ngu ai shara kaw kawa hte galaw ai nawku jawng wa gap nna nga hpang wa sai. Ndai nawku jawng gaw Zunlum kaba Catholic nawku hpung a shawng ningnan na nawku jawng rai nga ai. Dai ni ndai nawku jawng hkru mat sai, n nga mat sai, rai tim, Zunlum Jau Ginwang a matu, labau kaw n mat lu ai, n mai prai mat ai gaw, teng sha rai nga mali ai re. Wa Jau gaw, nawku jawng gap ngut ai hpang, laika sharin nta jawng mung matut manoi gap let, hpaji lam a matu jawng hpaw hpang da ya sai. Ya ndai laika sharin jawng hta, laika sharin na matu, sara mung ra wa sai hte maren, sara hkan tam yu yang, shawng de, hka hku ga de na du yu wa nna, mungga hkran, Hpakawn mare e nga ai, Hpakawn du sara Maran Zau Seng hte, Prang Kadung Jawng Ginwang, Jahkai mare na sara Gareng Hka Li yan hpe mu tam ahkrawk la nna, dai yan gaw, Zunlum kaba jawng ginwang ting a matu myi hpaw ya sai, hpaji lam a chyu jaw ya ai sara kaba yan rai ma ai. Wa Jau Paquet gaw Zunlum kaw sha n ga, Lawdan, Namrawng, Bumbrai, Sama Kawng kahtawng hkan e mung, nawku jawng ni gaw gap shachyaw da nna, Catholic nawku hpung sasana majen je shakut shaja mat wa sai rai nga ai. Sasana ningnan galaw hpang wa ai ten hta, dingbai dingna yak hkak ai lam law law hkrum sha lai wa sai. Wa Jau gaw hkumhkrang galu kaba ai hte nsen mung grai ja ai. Shi hpe yu yang shingkang rawng ai. Masha ni grai hkrit hkungga ma ai. Mung up ai, mare up ai, kaning rai du magam ni hpe mung hkrit kaya agam ai ngu n nga, n tara ai lam hpe galoi mung gwi gwi rip rip tsun shaga lu ai la ninghkring wa rai nga ai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai gam garan ya na nngai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Shiga madat nu wa ni, shinggyim masha ni hpe yu dat yang, langai hte langai sep kawp n bung hkat nga. Dai hpe yu yang, masha shagu dawdan lu ai, kaja ai hte n kaja ai hpe ginhka lu ai atsam, sadi koi yen lu ai atsam mung, marai langai hpra hpra hta nga nga ai. Masha yawng maren n bung hkat nga ai rai tim, yawng hta bung ai lam langai gaw, pyaw pyaw re nga mayu ai. Asak hkrung nga ten n pyaw lu yang, si mayu ai ngu tsun chye nga ga ai. Dai gaw pyaw pyaw rai n nga lu ai, ru yak tsin yam kaw nna lawt mayu ai majaw rai nga ai. Dai re yang, pyaw pyaw rai asak hkrung nga lu na matu, hpa ni galaw ra na ngu ai ga san mahtai ni ra wa nga. Myit sawn hpaji ninghkring su gre chyi hpang de, shi a jawng ma langai galu kaba ai prat hpe gawgap lu na matu, hpa ni galaw ra na ngu san dat yu ai shaloi, nang kadai rai nga ai lam atsawm chye nga u, bai nna, lachyum pru ai asak prat hpe gawgap lu na matu, na a prat hpe manu shadan, myit dik myit pyaw ai hku nna asak hkrung, bai nna, galu kaba hkra shakut nga u, ngu ai mahtai hpe htai ya. Shiga madat nu wa ni, ndai ga san htai masum gaw, nang ngai anhte hpe mung myit sumru yu na matu bungli kaba langai hku nna tai wa nga. Shinggyim masha gaw machye machyang hkap la lu ai atsam rawng nga rai tim, five sense ngu ai mu la, na la, manam la, chyim la, hkra la, hkam sha lu ai hku nna sha lu la mai nga ai. Dai majaw, masha langai hpe maram masam yu dat ai shaloi, tinang nga pra sa wa ai shara na kanawn manang, masha nga sak nga sa madang, makau grup yin shingra maka ni hta hkan nna, tinang a prat gawgap la ai hkrai rai nga, lai wa sai aten na myit su salang ni a masum maroi ga, shanhte a kasi kamang ni hpe yu la nhtawm, hkan nang shakut let gawgap la chye nga ga ai. Ga shadawn, America mungdan a hkum sam makam Abraham Lincoln gaw nang ngwipyaw ai hku nga mayu yang, nang nan ngwipyaw simsa a lam hpe shabyin dat u, ngu tsun nga ai. 1962 ning hta America mungdan a hkum sam makam John Kennedy tsun ai gaw, America mungdan ngai hpe hpa galaw ya lu na kun ngu tsun na malai. Ngai mahtang, America mungdan a matu hpa galaw ya lu na kun ngu nna tsun ga nga ai. Shi tsun ai ga hte maren, America mungdan masha ni kadai mung kadai jawm shakut shaja mat wa ai majaw, 1969 ning hta hpungtang hpaji ninghkring kaba Neil Armstrong ngu ai wa shata ga de lagaw kabye hkawm lu sai. Shiga madat nu wa ni, kaja ai magam bungli hta myit lawm sharawng awng ai wa, gawgap ai magam amu hta mung shang lawm chye nna, n kaja ai magam bungli hta myit lawm sharawng awng ai wa, jahten sharun ai magam amu hta shang lawm chye nga ai. Mungkan masha yawng tinang hkrai nga n mai nga ai. Uhpung uhpawng hte kanawn nna asak hkrung ai baw amyu re ai majaw, tinang a matu, manaw manang ni a matu hte kashu kasha ni a matu myit shalawm ya ra nga ai. Ndat ladat amyu masum hkum tsup jang, hpa magam bungli mi galaw rai timung, mai byin sai. Bai nna, shinggyim masha ngu ai hta, hpan lahkawng hku garan ginhka da nga ai. Dinghku shang sai wa hte, grai n shang ai wa, machyi makaw hkrum nga ai wa hte, hkam kaja nga ai wa zawn re ai ni rai. Shinggyim masha shagu, tinang pyaw pyaw rai asak hkrung nga mayu yang, tinang hkum nan shawng, manaw manang ni hte makau grup yin hpe pyaw hkra shakut ya ra nga ai. Bai nna, shinggyim masha hta myit atsam amyu lahkawng naw nga nga ai. Tinang hkum makawp maga na matu security darai rai nhtawm, kaga langai gaw tinang a amyu mayat maya wa na matu, num hte la rau kanawn mazum mayu ai myit atsam sex darai hpan ni rai nga. Masha nkau tinang kan hkru gumhpraw lu jang ram sai, kaga ni hpa byin yang byin ngu ai myit masa a majaw, grai ngwipyaw nga ninglen hten rum mat wa ai jinghku ni, manu dan dik ai magam bungli kaja gumhpai lu nga ninglen, tat sum kau ra ai ni law law hpe mung mu lu nga ai. Shinggyim masha hta inspiration ngu ai myit shingran atsam, yak hkak ai manghkang hpe hparan lu na myit atsam, galu kaba bawng ring wa na lam, ging shalat lu na myit shingran atsam ni pru wa chye nga. Ndai zawn re ai aten gaw manu dan dik ai aten nan rai nga ai dai majaw, ndai zawn re ai myit atsam marai ni pru wa yang, ka matsing sumhting da nna, tatut galaw gumhpai ai magam bungli ni hpe galaw lu ai rai yang, teng sha myit dik myit pyaw awng dang ai lam ni lu wa na rai nga ai. Ga shadawn, tinang hpe shut da ai masha ni a mara hpe mara dat ya n lu ai, matai htang mayu nna yup n pyaw, sha n mai, byin hkrum nga ai wa dai hpe rap di kau nna, manang wa a mai kaja ai lam gawgap na hpe mahtang, kap rai galaw na ra nga ai. Simsa lam hte tara rap ra lam rung kaw na Fernando ngu ai wa gaw, mungkan masha ni hta share ninghkring ngu ai gaw, tinang a prat hpe shading sharai nna, galai shai gawgap la gwi ai wa rai nga ai, nga nna matsun da ya nga ai. Shiga madat nu wa ni, nang nga anhte mung, gara madang, gara pang hta shang lawm nga ga ai kun ngu ai hpe, tinang hkum tinang san dinglik yu nhtawm, tinang a myit masa, nga sak nga sa madang ni galai shai kau nna, gwi gwi gawgap sa wa na ra nga ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Nmawk Jau Ginwang, Nmawk Myu, Dago mare kaw shanu nga ai Rosa Damau Hkawn Hpang gaw, RVA nsen jahpoi lamang de kalang mung laika n ka yu ai rai timung, RVA nsen hpe gaw shani shagu madat nga ai, n lu madat jang, myit hta lama mi ra taw nga ai zawn nga hkam sha lu ai. Lu madat ngut jang she, myit hta asan sha nga myit pyaw ai, hpaji machye machyang hte myit kyang ni hpe ma hkam sharang na myit ni ma rawng wa ai. Manang ni ndai RVA nsen hpe alu sha madat hkam la ga, teng sha myit galai shai wa lu na re ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mungkawng Jau Ginwang Namsheng mare Lawk Masum hta shanu nga nna, Kambau mungga mungli a majau pang wa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn ai. RVA magam kun ni hte RVA tengman shiga hpe hkap ala madat nga ai mungchying sha kaji kaba yawng mung ngwi pyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai hkum nan mu mada ai ningmu hpe bai kalang mi bai garan kachyan mayu nngai. Masha amyu sha ni gaw, tingnang a mungdan na masha shada da grai makawp maga hkat, shada da karum madi shadaw hkat ai hpe mu lu ai. Anhte Wunpawng amyu sha ni gaw shada da manawn masham hkat, shada da shara kashun hkat rai jam jau jawng nga ga ai. Magam bungli galaw hkawm ai hkan e mung, magam bungli na bungli nle u ga, Miwa ni a num kaji tai nna, tinang a tinggyeng myit sha myit ai hpe mu lu ai. Karum la ai zawn rai nna, mungdan kata amyu sha ni sha manang wa a shingma hta mam nle gat hkai let shu ai. Kun rai arang amyat shatai taw ai hpe mu lu ai. Bungli hta masha shaga bang nna, masha langai mi hta gade gade nga nna bai di sha, bai amyu sha ni hta lawm na malai, Miwa ni hpang de kap nang nga ai hpe, bungli ni jahkring hkring gau shale rai, kadai mung myit pyaw ai gaw gara shara e mung n lu nga ai hpe mu lu ai. Ndai zawn re myit jasat ni hpe la kau nna, manang wa hpe tsawra myit majing hte karum la ga ngu mayu ai. Mungkan ga na sutgan gaw tinang si jang n mai la wa ai hpe dum ga, dai ni nang pyaw nga ten manang wa hpe karum da ai lam n nga yang gaw, htawm hpang nang bai jam jau wa ten nang hpe kadai mung nhtang yu na n re hpe dum la ga, nang galoi mung myit pyaw nga, mani nga lu na n re. Dai ni yak hkak nga ai ni hpawt ni nga pyaw na re. Dai ni hkrap ngu hkrap ngoi nga ai ni hpawt ni mani pyaw ai nhtoi gaw du na re hpe mung galoi mung myit masin hta dum let, myit n daw n hten ai sha shakut hkawm sa wa ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zai Pru Yang kaw shanu nga, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, Myitkyina Sasana Saradaw Ginwang Edi Chyum Jawng Kawlik hta lai wa sai Machta 20 ya shani jawng yu masat janmau hpe hkam la lu sai jawng ma ni yawng, tingnang a buga na hpung masha ni hpe grau hkrak ai hku nna shapan shalat lu ai sara sara num ni byin tai wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jyenan Janmai hta shanu nga ai Monica Maran Adim shana dat ai lam hta, anhte Nmawk Muklung kata e hpyen masa grai shuk wa ai ten hta, anhte htingbu grup yin ni yawng kadai mung kadai asak shim lum lam de hprawng koi yen mat kau da ai ten hta, anu ni hpe tsawra matsan dum myit hte, anu ni hpe pu ai pa ai nga n tsun ai sha, nye na katsa ni rai nga ai, Tsabawk Jangmaw Naw Awng hte Tsaba Awng Mai, Tsabawk Naw Nin ni kaw nna atsang arang rai sa tau la ai hpe chyeju dum ai. Ndai zawn, anu wa ni hpe karum la ai a marang e, Tsabawk dum nta masha ni hte hkum ngau shagu a ntsa, Madu Karai Kasang bau sim kawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang, Lahpai Zau Hkam mahkawn da ai, Myu Tsaw Salum ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Palana Jau Ginwang Rosna mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai, Ana Tingrin Lu Awng kaw nna, jawng lung ten hta rau sha jawng lung hku hkau lai wa sai manang ni, Zelam, Lahpri Kai Ra, Htu-lum, Jamun, Saingja, Hkawng Nan, Hkawng Naw ni yawng du nga ai shara kaw nna hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang Jamga mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, Catholic nawku hpung hpe woi awn up hkang nga ai Wa Sara Byin Francis ngwipyaw hkam kaja ai hte sasana magam hta ap nawng gun hpai shakut nga lu ga matu, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi ya dat nga ai. Mungyin Jau Ginwang Balu Awng Mi mare kaw shanu nga ai Joseph Maran La Doi kaw nna, ya ten hta ja gumhpraw tam nga ai kanu kawa, kashu kasha, shayi shadang sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte ja gumhpraw tam ai lam hta shakut hkawm sa lu mu ga matu, kyu hpyi karum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang mare kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawkja kaw nna, Mangwinji kaw shanu nga ai Agu Lubya Tang hte Ashawng Jangma Saingja dum tam sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja asak galu nga u ga hte, galaw gun hpai nga ai magam bungli ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang bausi makawp maga ai shingni npu hta awng dang ai hte galaw gun hpai shakut lu mu ga, ngai kanau du nga ai shara kaw nna, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sawbung Jau Aseng, Namyu Zupja kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Ginwang Bumsit Pa Hpyen Yen kaw shanu nga ai Rosa Labya Reji kaw nna, myu hte mungdan a matu shakut ap nawng nga ai myu tsaw share ninghkring ni hpe, Wa Karai Kasang tutnawng bausi makawp maga ya u ga matu hte, asak ap nawng mat wa sai myu tsaw share shaka ni a wenyi ni, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu mu ga, ngam nga ai dum nta masha ni mung, n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Labya Reji hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Myu Tsaw Salum ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Anhte a Myanmar mungdan hte mungkan ting simsa wa na matu, wan sara byin ka tawn da ai, ngwipyaw simsa lam a matu kyu hpyi ga hpe arau jawm hpyi ga. Simsa lam a matu Wa Karai Kasang e, anhte a kyu hpyi ga hpe madat la ya rit law. Anhte gaw manghkang ni hpe tinang a atsam marai, laknak ni hte shaning law law wa hparan lai wa saga ai majaw, shada hpyen tai ai, dudaw sai hkaw ai, asak du baw law law sum mat ai hte, myit mada shara n nga mat ai, ngu ai nsin hte sha hkrum nga nna, anhte a shakut shaja ai lam ni yawng gaw, kaman lila rai masai. Madu e, anhte hpe karum na matu du sa rit. Anhte hpe simsa lam jaw ya rit. Simsa ai lam hpe sharin ya rit. Simsa lam mahkrun hpe shading sharai ya rit. Anhte a myi hte salum ni hpe hpaw ya rit. Ya hpang de, majan galoi mung n byin ai, majan hta yawng mayawng gaw jasum sha re ngu nna tsun lu mi ga, Abraham a Karai Kasang, myihtoi ni a Karai Kasang, tsawra shawang myit a Karai Kasang, anhte a Madu e, nang anhte hpe hpan da nna, masha shada da hpe hpunau na majing mi zawn rau kanawn mazum nga lu na matu, tsaw shaga nga ndai. Anhte hpe simsa lam a laknak hte lakung lakap shatai ya rit. Anhte hte nhpan shai ai ni hpe, anhte a hpunau ni hku nna mu chye shangun rit. Majan a laknak ni kaw nna simsa lam hpe shabyin lu ai laknak ni shatai ya rit. Hkrit kajawng ai kaw na myit kam ai hte, shada gasat ai kaw na mara dat ya ai hte, galai ya na matu, mungchying shawa hpyi jahtau ai nsen ni hpe, anhte ahkyak da, na la lu myit ga, myit galu nna asum n jaw ai sha, shada jahkrup htingram let, bai hkuhkau ninghtan wa ai lam hpe jawm lata la nna, dai wan jabung hpe anhte a kraw lawang hta matut hkru grung nga shangun ya rit. Ndai lam hku nna, anhte gaw simsa lam awng padang ninglaw lu nhtawm, hka bra ai, n ju n dawng ai hte hpyen majan ngu ai lam ni hpe, anhte a kraw salum ni kaw na hkoi mat wa shangun ya rit. Madu Karai Wa e, anhte a zai mazut ai shinglet hte lata ni hpe si mani sumnung shingdi shangun ya rit. Hpunau ngu ai ga si gaw, anhte hpe galoi mung sai ninghtan rap shara ya nna, anhte a sak hkrung lam hpe mung, Shalom ngu ai simsa ai hkrun lam shatai ya ring law. Amen. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.